Kéto raméné. Tapi niki titiang sebuah kebanggaan polih ngayah ring jagat seni, jagatnya Gianyar. Tapi titiang terus terang keliling Bali ngayah wénten karya pujawali lan patirtan Ida Betara. Napi malih Ida Betara napak pertiwi tan wénten kadi keningan kadi riki ring jagat Bitra. Pokoknya Bitra itu luar biasa, beda dari yang lain. Tapi rasanya kurang semangat ibu nih baju kuning sing tepuk tangan. Ah, rambang tepuk tangan dingin-dingin. Nggih, mana lebih semangat lagi? Pokon kapuk, pokon kedongdong, pokon beranga. Tepuk tangan dong untuk kita semua. Yén ampun nyak tepuk tangan kéné bengenah cara penonton 30.000 lah. Anggap titiang ngeliat senter. Niki wau titiang mriki di Bitra, ditelepon, "Dija ya tongos niki, Pak?" "Dija tiang langsung manten menék nih." Ternyata di setra tiang orang itu. Di truk parkir langsung riki seret, wau nyampe riki, titiang langsung riki. Pas kadi niki, pas nika kéwanten titiang sering sampun ngayah riki, taler wénten ibun-ibun titiang niki. Bapak titiang minab to akéh taler ten uning ring titiang. Titiang jagi memperkenalkan diri dumun seperti kata pepatah mengatakan kalau tidak kenal berarti tidak sayang. Pang ten ida dané bingung nih, pergi uli dija ya nih. Adan titiang wantah Golék, go dalam bahasa Inggris artinya pergi, lék itu artinya jelek. Titiang mriki di ajeng ida dané mengkilangkan hal-hal yang jelek di awak titiang, di kayun ida dané demi sebuah ketersenyuman dan kedamaian. Mangda tersenyum sareng sami. Kéwanten bapak titiang, ibu titiang, pastika bingung né pragina né uli dija ya asalné gitu. Inggih, asal titiang saking jagat Bangli. Sira uning ibu-ibu titiang, bapak titiang wénten lintang ring Bangli. Bénjangan saget petengan, saget kenyel ring Bangli, singgah di umah titiang nggih. Aluh ngalih umah tiang yén saget lintang ring Bangli, singgah yén titiang mriki, titiang pastika simpang riki ring umah, ring puri riki. Umah titiang ring Bangli aluh ngrered dajan Pertamina Bangli. Wénten rumah bertingkat tiga. Nggih, nggih. Di tingkat ané paling dhuwur pintunya pintu kuadi maprada gedé mukir Bali, temboknya paras bata. Di lantai ané nomor 2 pintunya pintu gebyog, temboknya tembok batu parimana. Ané paling sing betén, madaging garase mobil, mobil Jazz DK 88 PJ. Tapi ampun irika celep. Di samping nika wénten gang jenik ketemu umah madingding bedég nika umah tiang. Wis seken sana. Ini sombong begini. Ada gimana niki titiang wau nyampe niki. Titiang bapak titiang, bapaknya budak ulik niki wénten leh deh kang wayah nih. Oh, kéné. Aduh, kerauhan gitu. Dapat aja titiang. Oke, nggih, jeneng Indonesia tadi satu. Ibuné mari, aduh, nangis, nangis, nangis. Tapi titiang wau nyampe riki, wénten upacara yang luar biasa, napi malih Ida Betara masolah napak pertiwi. Kadi ring Begawan Gita maosang, Sraddhayam Satyam Abdokti. Dengan sebuah ketulusan jadilah yadnya yang utama. Tepuk tangan dong untuk yadnya dulu yang utama. Kéwanten ampura niki bani galah malih 11.30 mangda kumpul titiang ngajak timpal di Jekadén, pasti ngelang telah waktu nih. Wéh, ada gamelan, magending malu, bungut ci magending ada gamelan, mara pesu. Wéh, jumunin, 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 jumunin. Betul, betul, betul. Jumunin, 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 gending, gending. Nggih. Nggih. sini. Wah, Bang. Adik-adik yang kecil-kecil udah pada ketawa, pasti udah pada kenal ya. Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsha, cara beruang. Cara Bernard Ben. Persis Bernard Ben. Wow. Ibuné ini kenal alasan ini mah. Nggih, menang, menang, Bu, menang, Bu. Éling-éling aja tadi, Bu, nggih. Ini, ini. Adik ke mana ini? Bangun, bangun, bulet bungut sih. Ih, oh, ramé. Kanti berdua tuh ngederet. Gue stres ngomong, yakin. Ada mic, anggo mic kejengat, kejengit bungut sih. Oh. Oh, ada tuh. Pokok ada membuat dokumentasi. Karena ada tumben, ada bungut begini. Adi nangis, oh, Nina. Iya, iya, Bapak, kalau silakan mau buat dokumentasi, ada orang soleh, silakan, silakan. Action yang pertama. Betul. Action yang kedua. Action yang ketiga. Mic anggo, nak kejengat, kejengit ci bang mic, gisiang dorin, pekan anggo. Penekang, penekang, mic bungut ci. Pergi dapus ngomong-ngomong. Pekan. Pang jelas munyi. Duh, nggak hati sih. Anggo, mic anggo, banget sih. Nengah penonton emosi, dia kali pergi ke kini sih ngomong-ngomong gitu. Ngomong anggo mic. Wah, ini cuma stres nih. Yang ngomong tuh pang lebih jelas, tekan. Ngomong sekenan lagi ngomong. Adi kocokin ci. Oh, iya. Ngomong ke gendak ci. Iya. Hei. Hei, hei, hei. Ngaji. Bikin mau bading. Mau bading. Lengah, lengah, mau bading. Aduh, mau bading, mau bading. Kéné, kéné. Hei. Kéné, kéné. Mau bading. Né, kéné, kéné. Mau bading, kemo, kemo. Bading kemo, kemo. Kéné, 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 kéné. Di mana, Bang Cibit? Coba hidup apa sing? Oh. Stres tuh agon, guys. Oi. Sakit. Ngomong ora. Mik luung itu dané akéh sekenang naké ngomong. Inggih, gitu naké. Inggih. Baju, baju sekenang. Inggih. Tadi sembahyang, Cik. Inggih. Hei. Tidak ada nih? Inggih. Aduh, inggih. Nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Dibihin nggih. Munyin cangé duta gedé. Emosi cangé. Inggih, ida dané sareng sami. Nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. ada. Nggih. Bener sih. Punapi gatra? Nggih, Ida Dané sareng sami punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Adi suksma puput. Nambah becik. Punapi gatra, lanjutkan. Nggih, lanjutkan Calonarang pangadi jam 6 semengan. Sing, maksudnya sambungkan munyine. Nggih, Ida Dané sida nyambut karya sambung munyi nggih. Calonarang di Pitro dengan judul Kejengat-kejengit. Hai kamu Kebo Mercuit. Kenapa kamu baru datang, Kebo Mercuit? Aku bukan Kebo Mercuit. Aku adalah Damarwulan. Damarwulan? Betul. Hai kamu Damarwulan. Di mana kamu ajak ngicemplung, Damarwulan? Tanyakan pada Patih Legener. Ada sinetron. Luar biasa. Penonton. Alih sajebag Bali sing ada penonton kéné. Apa makada ramé? Gianyar gumi seni. Inilah ciri masyarakat Gianyar khususnya Pitro ngajagang melestarikan seni budaya. Kayun nonton. Sing kéto sing ada kéné penonton. Oh. Di Gianyar jeg dija alih. Pasti ramé. Biasané jeg sepi. Saja. Dini di Pitro jeg luar biasa. Apa makada? Apa makada? Benesa sing icén budal Ida Dané. Yén icéna budal, tuni mesti ada nyén dini. Apa né to makada belenan kini kita apa sih tadi? Ija alih benesa se-Bali bejak pengumuman. Ida Dané krama nénten dados budal, nénten dados ngelungsur nyurud aturan. Sedereng acara selesai. Kalin ja budal kéngkén ja. Yén bani budal né. Oh. Bantené nu di jeroan. Misi, siap. Lah ben budal amah ming misi. Sangkal sing bani budal. Suksma Ida Dané penonton sareng sami. Banyak. Jak ini paling liu penonton. Di puan di Sandur ngigel ajak lima ngukud mau balik. PKK ada tuh. PKK ajak dasa, tuh tugas ngaba kopi. Jero mangku. Jero mangku, teka gong. Ngonto kan mau balik. Lénan ija. Nyuun banten. Belain. Lung jalan di colih, melongos gede. Bin jelek lah, biu. Kena bumi pariwisata tuh. Nah, apa dini sing pariwisata, Gianyar dunia pariwisata. Oh, apa bin koronang di Gianyar seni dan budaya Gianyar jaga apa alih ada. Cara cai di Bangli. Kéngkén. Di Bangli kéngkén. Jam kutus masih ada jelema. Ané ada. Léak liwat. Cang uli Bangli, ci uli ja. Aduh, uli Bangli. Jadi niki suksma malih pisan nggih. Yén bodé kéné nyak nonton, jeg napi ya wénten karya Ida Dané sareng sami dengan tonton. Dengan ngarah hiburan. Mangkin di Pura Dalem bénjang wénten karya di Puseh Balai Agung Aben Proras nganten ken komelesin kucit napi nggih. Kali apa? Ngarah hiburan yén dados tiang Proras payu nang beli kopi saput penyalatik ini. Ci melesin awang lek ci. Ajan, jaka ajan ngelah tiang pang durus online mandan nggih. Carane? www.topok.com.sugih.ngaligae. Di ngalihé? Nggih, di ngalihé gratis. Di mulihé? Biasa bayah. Oh, iya. Tiang pragina polos, tiang sanget ada ja tunas, sing ada tagihan ibu nih. Oh, kuda. Wah, dini di Pitro lek atine. Lek ati. Nih, bosnya. Nah, apa? Yén lénan ki di Pitro apa di Tegalinggah? Tegalinggah, bojak dangin, bojak biasa. Di bank gitu biasa. Ah, kuda. Di bank 1,5. Per orang. 1 juta per orang. Oh, yén dini? Ah, lek ati. Di Bapak. Wah, Bapak penabuh drama jangan bidan dini. Lek ati. Margo Sengkala nih penabuh. Di luar kuda? Di luar 1 juta 1,5. Per orang. Per orang. Dini? Dini bedik. Lek. Oh. Kuda? 2 juta per orang. Ngeliunan tuh ada. Nah, artinya kan gitu. Tapi kan apa lunas kedagingan aja lunas. Sing dadi, sing yo. Ndapang ibu nih. Yang sing dadi waktu seniman Bali dong orang kita banten tunas. Taksu tuh. Banten. Banten. Dua jai benten. Benten. Beinget. Beinget. Inget ngai banten, inget kene Widi, inget magamo Hindu. Banten. Banten. Banten apa tuh? Jak benten dah banten. Benten ya, rasa nak benten masih inget, kasal nu masaré sing inget. Apa dadi sih? Pejati daksina, taluh bungkul berek. Nyuh bungkul bengu. Misi baas gemel maong. Wis bolong ruang kepeng sama barak aji terin. Tadi omnya jelek-jelek. Buat lu bulan tanding. Berangkat mundur. Sing tidur si amplop. Amplop tuh apa? Tengah amplop itu. Apa? Sesari. Sesari. Sedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Oh. Yén sing maan sesari. Kangguang sesantun. Sesantun. Sedikit setengah tunas. Yén icéna sama. Satak tunas. Atenga, atenga. Atenga. Yén icéna 500. 1 juta tunas. Tadi menek, kan? Naik dan turun, tensi patuh naik dan turun. Yén sing maan sesantun. Kangguang ci besesayut. Sesayut. Sedikit maan uyut bubungut sini. Udah jadi nona di Pura Dalem ngumbe bubungut sini. Tuh. Tapi kan kéné mara ci ngotang drama gong. Penabuh drama gong orang ci. Marga Sengkala ajak di sini menggabung drama gong. Pidan. Drama gong padah. Tahun kuda tuh? Wah, tahun 80-an, tahun 70 drama gong. Lais, lais. Pas yang pulas-pulas jumah kan. Tiap hari ngigel. Tiap hari ngigel, kalender 30, misi tanggal ping sasur ngigel. Tiap hari. Tiap hari sing dain pulas jumah. Men kurenan ciné. Pisaga mulas ini. Itu polos, Cang. Tiap hari ngigel. Tiap hari drama. Men pidan. Pidan ya, lais, lais. Jani. Sing ada nakonang. Ada sing ada nakonang. Buat lah nyamol ke dalam puri. Mama Dadap. Dadap terakhir, 3 bulan yang lalu, besoro-soro di kokor. Iya. Sor, nyanyang, onyang, enyong, anjing, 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 enyong, embur. Ijo tuh. Ke dalam puri. Paman Dadap, Payan Dolar, Payan Dolar. Dolar 9 tahun yang lalu udah di anggota tetap. Ijo. Dalam puri. Nyén dua nih tuh. Wah, Dadap, Biul, Gangsar, Gingsir, Tegalingga, Bentar, Bendir. Bang. Ih, Nyoman Toko ada. Liu ditu. Bah, bonyang ke dalam puri. Tiba ciné. Ada patih nu borok. Lawa. Ading si gitu. Pokoknya lantang. Berangkat tuh nyok. Berangkat. Tiba ciné. Timpal jaman. Makejang ditu. Nyang bodi itu. Bodi dalam puri. Benar. Menci pidan berangkat. Ada. Men timpalé berangkat, milu nak berangkat, Bang Setia Kawan, lu melenget sih. Ini mara dalam dua. Oh, Setia Kawan. Setia Kawan. Betul. Timpal cang pemain drama lah ke dalam puri. Dalam puri. Cang kemu. Ah. Wah, cing undén. Harus. Malih pidan hidup taruh nyinep. Benyang, ben telun cang ya ke dalam puri. Nah, ini harus. Paman ngaturang ayah untuk kepok kekual. Begitu. Ben telun cang ya ke dalam puri. Dalam puri. Weh, ngigel drama cang dalam puri. Lais drama di, di dalam puri. Kuangan pemain. Kuangan. Oh. Begitu? Ben mai ke Mercapada ngalih pemain cang. Nyén alih ci. Cai. Cai, bungut cai. Cang sing ini dunda cici sing bani tuh. Lah iya golek, bah, dalam puri ngai drama. Pemain lengkap. Penabuh sing ada. Nah, tuh. Nih aja kamu nya. Sing nyak, sing nyak. Sing nyak, dulu, sing nyak. Penabuh ada. Pemain, penabuh ada, penonton sing ada. Nah, tuh, Bu. Nih keramo aja kamu. Nyén ngiring hidup taruh dalam nyinep, nyén. Nama kejang lakar kemu sing ada mekulas. Céléng Galungan, Céléng Kuningan, Malunan, Kindorinan. Akhirnya akan menghadap SWW. Apa madan gitu? Sang Hyang Widi Wasa, raga umat Hindu SWW, Sang Hyang Widi Wasa, umat Muslim SAW. SAW. Sallallahu alaihi wasallam. Patuh tuh. Patuh memuja Tuhan, beda sebutan, beda cara, beda nama. Patuh tujuan hidup ngalih swargan ben pidan di mati. Sangkal di Mercapada belajar berpikir, berkata, berperilaku yang baik, peman swarga. Aduh, mula harus dalih. Oh. Paman sorga, kedamaian tuh. Tapi ben pidan cang mati, cang sing nyak ngalih swargan. Ada sing nyak? Ah, jagi noh paling pemangku, peranda, sego santi. Wong damai-damai tuh. Aduh, leng duni di Merajapati, wong ngayah sego santi. Jero mangku. Ah, jero mangku ngayah pro dalam Om Sampurno yo kudang garam yo ji samsu masih kanggo. Ida peranda. Ah, semengan yo suana di samping umah cang, griane di samping umah. Wah, merak tejo sarwa klesa celana klesa rok klesa. Seka santi. Tuh, tepuk sesai-sai seka santi udah semengan ngayah di samping setra. Di Rajapati. Oh. Wih, damai, damai. Bajune orin kene, waduh. Damai. Megending. Oh. Paman swargan. Saja. Sang Hyang Siwa. Kanti meyeh. dong gitu. Bang Damé itu sing ngerti. Bang Man, suarga. Saja. Wah, jangan jenuh tuh kan ketepuk di suarga. Ini mau bareng aja, itu bin ketemu. Benci. Di neraka leh. Dija. Bang berubah né tepuk. Dija wong né. Wah, I Jupe goyang melalung. Nah, sambel lada. Sambel lada. Nyén. Di Luna Maya kayaknya bareng aja. Iya, iya, iya. Oh, yes. Ada kayang tuh. Sing tawang. Artinya legat hidup mati manusia. Swarga neraka sing iraga menentukan, tetap yang di atas menentukan. Sang Hyang Surya pinaka saksi, Sang Suratma nyatet, Sang Jogor Manik nentuang di kawahé apa di swarga. Oh. Uji nawang bagian kita nah. Jang betae. Duh, Jil. Nih, nih, nih Jogor Manik tegur nih. Jelema kadung tuman kadung cai. Cai, Bu. Nyén. Nyén, Ji. Nyén cai. Mencai nyén. Adi mau cai, cai cikin bener. Bener kan sing nawang cai. Eh, panak liak. Eh, panak bojog. Megang, megang nih, lutung, lutung. Lawan cai. Wani-wani cai, cicing singal cai. Cai lengah. Eh, lengah nggih. Adi cicing singal. Biasanya cucu panak baru singal. Ya, cicing singal. Cicing singal anggota tuh rabies, ini rabies sih pada. Eh, lengah. Eh, tidak boleh cai, eh, brengsek. Eh, babangkan sih bungut cak no. Oh, kena bungut sini. Adi meci. Meci. Sing tawang ci. Nyén. Pengabih nalan gati nikanang. Apa? Nesné sing tawang lanjut tadi. Di Kesiman pang ci nawang. Oh, di Kesiman. Oh, di Kesiman. Itu tawang ci. Wayah gumi di Semita. Ada Semita. Eh, oi. Ada Semita. Jadi puan Semita. Di Bitro, di Bitro. Dok kedek ketu, dok kedek ketu. Kadén ci sai benah bencai. Eh, ini pergi no brengsek nih. Yani di Bitro, di Puan, di Semita. Kebangsek no siapa? Hahaha. Ngajak tampil lengahan kok gitu. Bukan dia ngajak pergi no lengah-lengah gini. Ci lemo ingu. Cai lemo buduh. Sing tawang ci sesuunan wayah kéné kordén ini. Adi kordén, langsé kordén. Kordén. Adi sesuunan kéngkén maksud. Tawang ci adan patih. Sesuunan. Eh, di sesuunan jani né. Sesuunan di Tegalé selo sang bun. Sing kéto. Menéngkén. Patih Rakri, anu patih Gusti Tanah Lot. Oh, Tanah Lot. Berarti uli Gusti Madé Lot, Gusti Madé Lot. Oleh itu, oleh itu, oleh itu, oleh itu. Maro, oleh no, maro. Oleh. Nah, aduh. Apa Tanah Lot? Atur banyak benyo dini di Kesiman. Adi di Kesiman di Bitro né. Eh, ceritané di Bitro néné, eh, di Kesiman néné. Iya, orang gampang nih. Wuk, wuk. Wuk, patih, wuk, wuk, wuk. Wuk, patih, wuk, wuk. Uli ngalih tongos parkir bo inguh cang ini. Eh, jangan jalan besar, jangan diparkir di Rajapati. Baru pas parkir. Maksud? Tuh ketawa. Jadi jani patih kepesu, lelontek payung pagut, liak Bitro. Eh, konén, konén, konén. Adi maluin ngato. Adi ngemaluin. Oh, punya engalan kerauhnya. Oh. Nah, lelontek, nedong pagut, penusangan, ampun. Jebut, jebut. Sing, sing. Adi penusang ada ci bangké, cang. Batangan nih. Bebanrangan, bebanrangan. Koné mah mati, aduh. Nah, kayak nenek sih mati tuh. Barangnya. Ayo sing ngasih. Beleganjur Semar Pegulingan, gong kebyar. Oh. Punapi itu, punapi itu. Festival tuh, sing, sing itu. Oh, sing. Tuh gong bungut tuh. Gong api. Angklung. Tadi saya tanya jawab aja sini. Oh, wijil pun sida Rakriana Patih. Wah. Sing tawang. Rakriana Patih. Nah, sing tawang. Madé Lot kayu maki. Madé Lot. Nah, itu baru benar. Dayu Bang Honor minjem ke satu tulis ya, Bang. Oh. Durus. Inggih, orang tu durus, durus, mendarat. Oh, durus, durus, mendarat. Kalau mau Jokowi ini, iya, iya, durus. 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 Weh. Muang cai. Adi kema besut mai titi. Adi kema mati. Negak.